Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, kuv cia siab tias peb txhua leej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuj muaj caij nyoog, yog li ntawd kuv yuav rov tuaj tham ib qho kev kawm kev paub rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub txog ntawm txoj niag kev ntseeg dab Vajtswv dab Yexus no. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej cov uas twb tau tuaj caum kuv los lawm thiab tsis tas li ntawd ua tsaug rau nej cov uas tseem tuaj subscribe tshiab pub rau kuv no. Es yog nej leej twg yog cov tshiab uas ho nyuam qhuav hnov kuv es nej ho nyiam txog zaj kuv tham no no los nej ho pab los subscribe kom peb muaj coob tus zuj zus ntxiv es ua nej tsaug ntau rau qhov ntawd. Nyob rau daim video no kuv yuav tuaj tham txog ib lub tswv yim uas cov mus ntseeg rau Yexus lawv mas tau los mus ntseeg vwm ntsoj vwm ntsuav niaj hnub ua npau suav uas yog toog 70 phem daws hais tias lawv yuav ya mus nrog Yexus nyob rau saum ntuj no na. Mas yog li ntawd lub tswv yim no yog lub tswv yim uas lawv hu tias the rapture no na yom. Es nej pom cov ntseeg tau qaug thiab tau vwm ntsoj vwm ntsuav, tau mus yoo tshaib yoo nqhis, tau mus nyob tom liaj tom teb, npaj siab yuav ya mus nrog Yexus nyob rau saum ib nta ntuj na. Xws li peb twb pom cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nplog teb ntawd uas nws yog pawg ntseeg lawv hu tias Seventh Day Adventist no uas yog cov los mus ntseeg es mus pe hawm dab Vajtswv rau hnub Saturday ntawd, lawv kuj tau mus nyob tom liaj tom teb zov tos thiab npaj yuav ya mus nrog Yexus lawm saum ib nta ntuj thaum Yexus los ntawd. Ces yog li no lawv kuj tau los mus yoo tshaib yoo nqhis kom lawv txhob rog rog es lawv thiaj ya tau thiab no na. Kuv kuj tsis paub tias tam sim no lawv puas tseem tshuav cov nyob tom liaj tom teb tos rawv li ntawd lawm, tab sis tau ob xyoos tas los no lawv yeej tau mus ua li ntawd, npaj rawv tos tias thaum twg Yexus nqis los ces lawv yuav ya nrog Yexus mus nyob rau saum ib nta ntuj saum no na yom. Mas lub tswv yim no yog lub tswv yim uas lawv hu tias the rapture no, uas yog los mus dag tau thiab haub tau ntxuav tau cov ntseeg coob tus cov paj hlwb es ua rau lawv no ua neej tsis tsheej tag nrho no na. Yog li ntawd kuv cia siab hais tias nej cov caum kuv qab thiab los mus subscribe rau kuv mas nej yuav to taub txog cov tswv yim ntau ntau uas kuv muab tham ua ntu zus los thiab kuv tseem yuav tham txuas ntxiv mus hais txog ntawm txoj niag kev ntseeg dab Vajtswv dab Yexus no. Tab sis ua ntej peb yuav nkag mus rau lub ntsiab lus hais txog ntawm qhov rapture no no ces cia kuv muab ob nqi Bible los yog tias ob nqi Vaj Lug Kub coj los nyeem thiab txhab txhais rau nej tso. Xws li cov nqe Vaj Lug Kub uas kuv muab nyeem rau nej kom lawv yuav tsum tsis txhob rho ib lo lus tawm thiab ntxiv ib lo lus rau phau Bible no li, xws li yog nqi Deuteronomy chapter 4 nqi 2, chapter 12 nqi 32, phau Paj Lug chapter 30 nqi 6, thiab ntau ntau qhov ntawd mas cov no yog nyob rau tom phau Bible qub na. Tab sis nyob rau tom phau Bible tshiab los yog tias phau Christian Bible ntawd mas nws hais ib nqe nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 22 nqe 18 txog 19 hais li no: Yog leej twg ntxiv ib lo lus rau tej uas sau tseg rau hauv phau ntawv no lawm, Vajtswv yuav muab tej sub tawg sub ntsha uas sau rau phau ntawv no rau tus ntawd. Thiab yog leej twg rho tej lus uas Vajtswv qhia rau phau ntawv no ib lo tawm, Vajtswv yuav tsis pub tsob txiv uas cawm txoj sia uas yog nws feem rau nws noj, thiab Vajtswv yuav tsis pub lub chaw hauv lub nroog dawb huv rau nws nyob no na yom. Cov lus no mas nws qhia tias nyob rau phau Bible tshiab los yog tias nyob rau ntawm tsoom tshawj phau Bible ntawd mas kom lawv yuav tsum tsis txhob ntxiv ib lo rau thiab tsis txhob rho ib lo tawm no na. Tab sis peb pom tau tias cov no yog ib co lus dag li kuv hais rau nej ntawd xwb, vim hais tias tsoom tshawj no yeej ntxiv ntau ntau rau hauv, lawv yeej ntxiv ib co tswv yim ua ntu zus los xws li lub tswv yim uas yog Trinity uas yog Vajtswv, Vaj Leej Tub, Vaj Leej Txiv, Vaj Ntsuj Plig ntawd na, los yog ntxiv puag tom qab no rau xwb. Ho lub tswv yim rapture uas kuv yuav tham rau nej no los puav leej yog ntxiv puag tom qab no rau xwb no na. Qhov no qhia tau rau peb hais tias txawm yog nyob kiag rau phau Bible nws muaj cov nqe Bible hais li no los tsoom tshawj lawv yeej tsis ua li ntawd, lawv yeej ntxiv lawv cov tswv yim ntawd ua ntu zus los txog niaj hnub nim no rau hauv no na. Ces thiaj ua li kuv hais rau nej ntawd hais tias yog hais tias muaj kiag ib tug dab Vajtswv nyob rau saum ntuj ntsia ntsoov peb txoj kev ua neeg ces lawv txoj niag kev ntseeg no twb tuag tag lawm, yeej vim lawv twb tsis ua raws li hais ntawd, lawv ntxiv cov tswv yim ntawd ua ntu zus los rau hauv xwb los yeej tsis muaj kev npam kev vees, yeej tsis muaj vij sub vij sw qhov twg los rau lawv li. Lawv txoj kev ntseeg tseem ncau mus thoob plaws rau lub ntiaj teb no xwb. Tej no kuv thiaj tias yog lus dag lus ntxias lus haub lus hem, tswv yim ntxiv tswv yim txua rau xwb no na. Nqe txuas ntxiv no yog nws hais nyob rau phau Mathais tshooj 24 nqe 4 thiab nqe 5 mas nws hais li no: Ceev faj kom tsis txhob muaj leej twg dag tau nej, rau qhov yuav muaj coob tus los siv kuv lub npe los aws hais tias kuv yog tus Mexiyas, thiab yuav dag tau coob leej coob tus. Nyob rau nqe no Yexus tau los mus tws hais tias kom lawv yuav tsum ceev faj yeeb vim nws yuav muaj neeg coob tus los mus dag lawv, los mus dag lawv siv Yexus lub npe hais tias Yexus yog tus Mexiyas, ces qhov no yuav dag tau coob leej coob tus no na yom. Nqe Bible no qhia tau rau peb hais tias Cov saub no los dag sawv daws tias Yexus mas nws yog tus Mexiyas, Yexus mas nws yog Vajtswv tus tub, ib chim mas Yexus tseem yog Vajtswv kiag thiab no los haub los ntxias los dag nej no na. Mas yog li no twb tsis yog lawv los txua ib co tswv yim ntxiv los haub los ntxias los dag nej xwb, lawv tseem los mus siv Yexus lub npe rov qab coj los mus dag nej tib si. Qhov no kom nej paub meej meej thiab nej nco zoo zoo li ntawd. Yeej vim li no thiaj ua li kuv hais ntawd cov saub no thiaj los dag sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no tau 2000 lub xyoo no los yeej tsis pom Yexus nqis qhov twg los hlo li, yeej tsis pom hais tias lawv yuav ya mus nrog Yexus nyob saum ib nta ntuj qhov twg hlo li no na. Mas yog li ob nqe Bible kuv muab nyeem tas rau nej no nws yog tej yam uas tseem tseem ceeb rau ntawm lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, uas yog lawv txoj kev dag kev haub kev ntxias ntawd nej yuav tsum nco ntsoov txog. Yog li no nej cov uas tsis tau paub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, tsis tau los mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no, thiab tsis tau los mus kawm thiab tshawb fawb txog txoj kev ntseeg no ces tej zaum nej yuav tsis paub hais tias qhov lawv hu tias rapture no yog dab tsi. Tab sis qhov rapture no mas nws yog ib lub tswv yim los yog tias ib lub doctrine ntawm lawv txoj kev ntseeg no uas nws hais tias nyob rau yav tom ntej no nws yuav muaj ib qho xwm txheej uas ze thaum lub ntiaj teb no tag mas nws yuav muaj ib lub caij nyoog uas muaj cov kev puas ntsoog ntau los rau hauv lub ntiaj teb no. Mas tej kev puas ntsoog no mas nws yog niag dab Yahweh ntawd tau ua kom muaj rau lub ntiaj teb no. Mas ua ntej yuav muaj tej kev puas ntsoog los raug rau lub ntiaj teb no mas Yexus yuav nqis los tso. Ces yog li no Yexus yuav los coj cov ntseeg nyob rau lub ntiaj teb no khiav tawm lub ntiaj teb no ua ntej tej kev puas ntsoog ntawd yuav muaj no na yom. Mas yog li ntawd tej kev puas ntsoog no nws yuav muaj kav ntev txog li 7 lub xyoo. Ces yog li no Yexus nqis los tshem cov uas ntseeg Yexus ntawd tawm rau lub ntiaj teb no kom lawv txhob raug rau tej kev puas ntsoog ntawd no na. Mas yog li no thaum Yexus nqis los no ces Yexus yuav los coj cov uas ntseeg Yexus ntawd coj mus nrog Yexus nyob rau saum ntuj no na yom. Yeej vim tej tswv yim no ces cov ntseeg thiaj li npaj tos Yexus hais tias thaum twg Yexus nqis los ces lawv yuav ya nrog Yexus mus nyob rau saum ib nta ntuj ntawd no lauj. Ces yog ntawd nej thiaj pom peb cov kwv tij Hmoob uas nyob ze rau sab Nus Hais ntawd lawv mus nyob tom liaj tom teb npaj tos es yog Yexus los thaum twg ces lawv yuav ya nrog Yexus mus nyob rau saum ib nta ntuj ntawd no na. Ces lub tswv yim no yog lub tswv yim lawv hu tias the rapture no. Lo lus rapture no mas nws txhais tau tias yog snatch up uas yog koj ya mus rau saum nruab ntug no na. Tab sis qhov tseeb tiag mas lub tswv yim rapture los yog tias qhov doctrine rapture no nws tsis muaj nyob rau hauv phau Bible. Cov tib neeg mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lawv yuav muab ntau ntau qhov coj los hais, lawv yuav hais tias o niam nyob rau phau no, niam nyob rau phau tod no tuaj li. Tab sis thaum peb mus saib tseeb tseeb lawm ces nws tsis muaj ib qho tseem ceeb nyob qhov twg hais nyob rau Bible. Nws tsuas yog ib qho modern theological invention uas nws yog ib lub niam tswv yim uas lawv tsim paub tom qab no. Nws tsis yog nyob rau hauv phau Revelation los yog tias phau Tshwm Sim, thiab nws tsis yog nyob rau phau Mathais tshooj 24 uas ib txhia Christian los yog tias ib txhia ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd pheej los mus muab cam hais tias o niam yog hais nyob rau hauv ob phau ntawd no no na yom. Xws li nyob rau hauv phau Tshwm Sim los yog tias phau Revelation mas nws hais txog cov kev puas ntsoog uas yuav los raug rau lub ntiaj teb no thaum niag dab Yahweh ntawd los mus txiav txim rau cov tib neeg muaj kev txog kev txhaum xwb. Tab sis nyob rau phau Tshwm Sim no mas nws tsis muaj qhov hais tias Yexus yuav nqis los coj cov tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no uas ntseeg Yexus ntawd ya nrog Yexus mus nyob rau nruab ntug es kom txhob raug rau cov teeb meem los yog tias cov kev puas ntsoog uas niag dab Vajtswv Yahweh ntawd tso rau lub ntiaj teb no no na. Ho nyob rau phau Mathais tshooj 24 mas Yexus hais txog thaum kawg uas cov kev txiav txim ntawd los. Mas yog li no cov kev puas ntsoog ntawd nws cia li yuav tshwm sim dheev los no mas ib txhia neeg yuav raug puas tsuaj tab sis ib txhia ho yuav raug cawm no na. Piv txwv hais tias muaj ob tug tib neeg ua hauj lwm rau tom teb no los ib tug yuav cia li raug tej kev puas ntsoog no muab nws nqa hlo lawm, ho ib tug yuav raug cawm nyob no na. Yog li no cov tib neeg ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no txawm los mus txhab txhais hais tias yog li ntawd no mas cov uas raug tshem lawm no ces txhais tau tias raug tshem ua ntej cov kev puas ntsoog ntawd yuav los no ces qhov no yuav yog qhov rapture no. Li ntawd lawv thiaj tias qhov rapture no mas niam yog nyob rau hauv phau Mathais chapter 24 ntawd. Tab sis yog nej ua twb zoo nyeem tag nrho chapter 24 ntawd, nej tsis txhob los mus nyeem qhov passage ntawd xwb mas nej yuav to taub tias chapter ntawd nws tsis hais txog lub tswv yim rapture no nyob rau hauv. Tab sis xuam ntau ntawm cov neeg ntseeg dab Yexus no mas yog thaum hais txog lub tswv yim rapture no ces xuam ntau lawv yuav taw rau phau 1 Thessalonians chapter 4 nqe 13 txog 18 ntawd. Mas nyob rau hauv 1 Thessalonians no mas nws yog ib daim ntawv xwb na, ib daim ntawv uas yog yawg Apostle Paul los yog tias yog lawv tus xib fwb Paulus uas yog Hmoob muab hu tias Pov Lauj no yog tus sau. Nws tsis yog ib phau ntawv lawm, nws yog cov lawv hu tias epistle no uas nws yog ib daim ntawv uas yog ib tsab ntawv ntawd no na. Mas tsab ntawv no yog ib tsab ntawv uas yawg Paul no xub xub sau mus rau pawg ntseeg lawv hu tias Thessalonian no, uas yog nyob rau lub nroog hu ua Thessalonica no, uas yawg Paul no yog tus los mus tsim tsa pawg ntseeg no. Daim ntawv no yog sau rau thaj tsam li xyoo 49 mus rau xyoo 50 ntawd, uas yog nyob li 20 lub xyoo tom qab thaum Yexus tuag lawm. Mas qhov teeb meem rau pawg ntseeg no mas thaum yawg Paul no tau mus tsa pawg ntseeg no ces tom qab no lawv cov tswv cuab txawm pib tuag zom zaws no na yom. Ces yog li no lawv txawm los mus muaj qhov teeb meem hais tias, o, yog li lawv cov tswv cuab twb tuag lawm ces lawv yuav tsis tau mus nrog Yexus nyob rau saum ntuj, ces lawv yuav tso tes plaub, lawv yuav khiav rov qab, lawv yuav tsis ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm no na. Mas yog li ntawd thaum yawg Paul no hnov txog cov teeb meem no ces yawg thiaj los mus sau daim ntawv uas yog 1 Thessalonians no los mus haub ntxias kom lawv yuav tsum tsis txhob tso tseg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd. Ces yog li no yawg Paul no thiaj los mus sau ntxias lawv uas nws hais nyob rau hauv chapter 4 nqe 13 txog 18 ntawd hais tias kom lawv yuav tsum tsis txhob nyuaj siab txog cov tib neeg uas tuag lawm. Lawv ntseeg hais tias Yexus twb tuag mas Yexus twb sawv tau rov los lawm. Yog li no Vajtswv yeej yuav tso Yexus nqis los, thiab cov uas twb tau tuag ntawd lawm yeej yuav sawv rov los mus cuag Yexus ua ntej lawv cov tseem muaj txoj sia nyob. Tom qab cov tuag sawv los mus cuag Yexus rau saum nruab ntug lawm mas cov tseem muaj txoj sia nyob ntawd lawv mam li ya mus rau saum nruab ntug mus ntsib cov tuag ntawd nyob ua ke rau saum nruab ntug thiab no na yom. Ces yog li no lawv yuav nrog Yexus nyob rau saum nruab ntug saud mus tas ib txhiab ib txhis li no na. Ces yog li no xuam ntau ntawm cov neeg qaug mus rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lawv los aws nyob rau 1 Thessalonians chapter 4 nqe 13 txog 18 no hais tias nws yog qhov rapture no. Tab sis qhov teeb meem rau cov neeg qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas thaum lawv los nyeem Bible mas lawv tsis los mus nyeem kom tag nrho chapter ntawd seb qhov chapter ntawd nws hais li cas, txhab txhais li cas. Lawv los mus nyeem ib ob nqe ces lawv muab ib ob nyuag nqe ntawd coj los txhab txhais no na. Qhov no qhov peb pheej hais tias lawv no ua cherry picking no, lawv nyiam qhov twg ces lawv mus nyeem qhov nyuag ntawd coj los mus txhab txhais, ces thaum lawv ua li no ces lawv miss qhov meaning ntawm qhov chapter ntawd los yog ntawm qhov passage ntawd lawm, ces lawv mus muab lawv ib qho meaning, lawv mus muab lawv ib qho kev txhab txhais los rau ntawm ib ob nyuag nqe Vaj Lug Kub uas lawv mus xaiv ntawd xwb no. Ces thaum lawv ua li no ces lawv qhov kev ntseeg ntawd thiaj yuam kev tsis raws li cov Bible ntawd hais tuaj lawm thiab no. Vim hais tias 1 Thessalonians chapter 4 nqe 13 txog 18 no mas nws yog cov nqe Vaj Lug Kub uas kawg rau hauv chapter no. Ib qho teeb meem ntxiv mas nyob rau hauv phau 1 Thessalonians no los yog tias cov lawv hu tias epistle no mas nws tsis yog ib phau ntawv na, es nws yuav muaj ib chapter ob chapter no mus na. Cov no mas nws yog ib tsab ntawv xwb, ces nws sau ua ua ke xwb, tab sis twb yog puag tom qab no lawv mam muab cais ua chapter xwb. Nyob rau chapter 5 txuas ntxiv ntawm chapter 4 ntawd nws tsuas yog kab sentence uas yog kab lus ntxiv ntawm chapter 4 nqe 18 ntawd mus rau tod xwb no na. Yog yuav muab hais ces nws yog nqe 19 rov tod xwb no na. Mas thaum peb nyeem cov phau ntawv uas nws muaj chapter no ces ib chapter no ces nws txawv ib chapter lawm. Ces piv txwv tias chapter 4 no mas nws hais nws ib yam, tab sis chapter 5 no ces nws ho hais nws ib yam tuaj lawm no. Ces yog li no thaum peb los mus nyeem nyob rau phau 1 Thessalonians no chapter 4 ces peb ho mus nyeem rau chapter 5 ces peb expect tias chapter 5 nws hais nws ib yam lawm no na. Tab sis qhov tseeb tiag ces chapter 5 ntawm 1 Thessalonians no ces nws yog hais txuas ntxiv ntawm chapter 4 ntawd mus, yeej vim nws yog ib tsab ntawv li kuv hais ntawd xwb, nws tsis yog ib phau ntawv es nws yog muaj chapter lawm. Twb yog ntau pua xyoo tom qab no lawv mam muab cov tsab ntawv uas yog Apostle Paul no sau coj los muab cais ua tej chapter no. Tab sis thaum peb mus nyeem nyob rau chapter 5 no mas nws tsis hais tias Yexus yuav nqis los es cov tuag thiab cov tseem ciaj no yuav ya mus nrog Yexus nyob saum ib nta ntuj raws li hauv chapter 4 nqe 13 txog 18 no. Tab sis nws ho tham hais tias Yexus los no mas yog Yexus los destroy los yog tias los muab lub ntiaj teb peb nyob no ua kom puas ntsoog mus no na. Yexus tsis yog los cawm leej twg no. Tab sis cov neeg uas qaug mus rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no uas lawv ntseeg rau qhov rapture no mas lawv ho xav hais tias Yexus yuav nqis los coj lawv tawm hauv lub ntiaj teb no mus, tom qab ntawd xya lub xyoo ces mam muaj cov kev puas ntsoog tuaj los yog cov lawv ua tias tribulation no tshwm sim tuaj no. Tej no yog peb muab ua zoo xav ces nws yog lawv ib co kev vwm kev npab uas lawv tau mus npab mus vwm es lawv vwm ntsoj vwm ntsuav, lawv mus ntseeg lawv li ub li no tuaj, ntxiv rau lawv phau ntawv vwm no uas los hais ib co lus vwm lus npab rau lawv thiab no xwb na. Lub tswv yim ntawm lawv txoj kev ntseeg no mas lawv ntseeg tias Yexus yog tus Messiah, mas tus Messiah supposed to destroy God's enemy, los yog tias tus Messiah mas nws yuav tsum yog tus los mus rhuav tshem niag dab Yahweh ntawd cov yeeb ncuab. Tab sis mas Yexus ua tsis tau li ntawd, Yexus ho raug niag dab Yahweh ntawd cov yeeb ncuab muab txhom thiab muab coj mus ntsia tes tuag, ces Yexus no ho sawv hauv qhov tuag rov mus rau saum ntuj lawm. Yog li no cov vwm ntsoj vwm ntsuav rau Yexus thiaj ntseeg tias, o, Yexus yuav rov qab los zaum ob thiab es yuav los rhuav tshem Vajtswv cov niag yeeb ncuab ntawd dua no tuaj thiab no na. Ces yawm thaub Apostle Paul no nws ntseeg tias qhov no mas yog ib qho yuav tshwm sim sai sai es kom lawv no yuav tsum npaj ntsoov. Tab sis within Apostle Paul lub lifetime no, nws tsis pom dab tsi yuav tshwm sim. Ces yog li no thaum nws yuav tuag lawm ces nws thiaj tias, o, txawm Yexus tsis tau los es nws tuag lawm los nws yeej yuav tau mus nrog Yexus nyob no ces qhov no lawv mam li pib muaj cov tswv yim hais tias yog koj tuag ces koj mam mus nrog niag Yexus nyob los yog mus nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawd no. Tab sis qhov tseeb ntawm lub tswv yim rapture uas yog lub tswv yim hais tias Yexus yuav nqis los es lawv cov qaug rau niag dab Yexus no yuav ya mus nrog Yexus ua neej saum ib nta ntuj saud no mas nws yog tshwm sim puag tom qab no. Nws twb yog xyoo 1833, yawm Meskas lub npe hu ua John Nelson Darby no mas yog tus los mus tsim lub tswv yim no rau cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Nyob rau thaum 1830 ntawd mas yawg John Nelson Darby no kuj tau los pib ib pawg ntseeg. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau lub caij nyoog ntawd mas cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv muaj kev tsis sib pom zoo txog ntawm qhov hais tias thaum ntiaj teb kawg no nws yuav muaj dab tsi tshwm sim. Dua li lawm lawv tseem muaj kev tsis sib pom zoo txog tias thaum twg mam li yog lub sij hawm uas yog lub ntiaj teb no yuav kawg no. Ces yog li no yawg John Nelson Darby no kuj tau los mus tawm lub tswv yim hais tias nyob rau tej lub caij nyoog no mas Vajtswv txoj kev los mus cawm neeg no nws tsis zoo sib xwm. Mas yog li ntawd Vajtswv tus cwj pwm los cawm neeg nyob rau ntawm tej lub caij nyoog no mas nws tsis zoo ib yam. Xws li Vajtswv txoj kev los mus cawm Adam thiab Eva, los mus cawm Noas, los mus cawm Mauxes lawv thiab cawm Yexus no mas nws tsis zoo sib xwm. Mas yog li no txog thaum lub ntiaj teb no kawg mas Vajtswv txoj kev yuav los mus cawm tib neeg no mas nws yuav tsis zoo li yav tas los lawm. Mas thaum lub ntiaj teb no kawg mas nws yuav muaj ib lub caij nyoog uas yuav muaj kev puas ntsoog loj heev nyob rau lub ntiaj teb no. Tab sis tus dab Vajtswv no nws yuav tsis cia cov neeg ntseeg nws no los mus raug rau tej kev puas ntsoog no. Yog li no nws yuav los mus coj cov tib neeg uas ntseeg nws no tawm rau lub ntiaj teb no ua ntej yuav muaj cov kev puas ntsoog no tshwm sim. Ces yog li no nyob rau xyoo 1833, yawg John Nelson Darby no thiaj los mus muab lub tswv yim no rau yawg cov coj ntawm yawg pawg ntseeg. Nws kuj muaj coob tus ntawm cov coj tsis pom zoo rau lub tswv yim no, tab sis nws kuj ho muaj coob tus los mus lees txais lub tswv yim no thiab. Ces yog li no raws li lub sij hawm dhau los mus, qhov no thiaj dhau los ib qho kev ntseeg rau lawv pawg ntseeg no. Txij li thaum 1900 los mus, lub tswv yim no thiaj li become ib lub standard view, los yog tias nws dhau los ua ib lub tswv yim uas cov evangelical Christian no lawv cia li los mus ntseeg rau lub tswv yim no. Ces yog li no sawv daws thiaj ntseeg hais tias muaj lub niag tswv yim hu ua rapture no mas yog los ntawm yawg John Nelson Darby no los. Mas lub tswv yim the rapture no nws twb yog 1830 lub xyoo tom qab Yexus tuag lawm mam tshwm sim los. Tej no thiaj ua li kuv hais rau nej tias yog tswv yim txhab, tswv yim ntxiv, tswv yim txua, txua los ntawm lawv cov mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, txua los ntawm lawv txoj kev vwm uas yog lawv vwm ntsoj vwm ntsuav no, los mus ntxiv rau cov tswv yim vwm ntsoj vwm ntsuav ntawm lawv phau ntawv ntawd los haub los ntxias los hem thiab los cob rau sawv daws kom sawv daws mus vwm li ntawd no xwb na. Tej no nws tsis yog ib co tswv yim uas ib tug dab tso saum ntuj los rau sawv daws, Tab sis nws yog ib co tswv yim uas neeg tsim rau neeg siv, rov qab coj los hem neeg, rov qab coj los haub neeg, ntxuav neeg cov paj hlwb kom neeg no qaug mus rau ib co neeg no cov tswv yim uas nws nyiam, uas yog nws xav kom sawv daws qaug quav mus rau no xwb. Yeej vim li no tau los lawm 2000 lub xyoo los no nej thiaj tsis pom hais tias muaj ib tug hu ua Yexus no yuav nqis hlo saum ntuj los coj nej ya plho mus nrog nws ua neej saum ib nta ntuj saum no na. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, peb muab xav zoo zoo xwb los mas, saib peb tseem yuav ruam mus txog qhov twg es luag los dag peb hais tias, o, Vajtswv mas nim yog peb tug na, Vaj Leej Txiv Vaj Leej Tub na no los peb ntseeg. O, Vajtswv mas nim yog Yexus na, Yexus mas nim yog Vajtswv na no los peb ntseeg. Ua, Yexus yuav nqis los es yuav coj peb ya mus ua neej rau saum ib nta ntuj saud na no los peb ntseeg. Ua, Yexus mas nim yog tus Mexiyas na no los peb ntseeg. Tab sis Yexus ho ua tsis tau dab tsi, Yexus ho mag muab ntsia tes tuag lawm no los tias, o, Yexus niam sawv hauv qhov tuag rov qab lawm na no los peb ntseeg. Ua, Yexus mas yuav nqis rov qab los na no los peb ntseeg thiab. Es peb no yuav mus ruam theem qhov twg es tsoom tshawj no hais li cas ces peb yuav mus ntseeg li ntawd tag nrho huv no, ntshe yog peb tsis noj mov loj los? Peb tseem yuav raug dag vwm ntsoj vwm ntsuav mus ua tshawj qhev pes tsawg tiam ntxiv thiab es peb thiaj paub tias tshawj dag peb no na. Muab piv txwv rau nej tias peb cov nyob rau lub teb chaws Amelikas no na, peb ua nom tswv qhev no twb txaus kawg nkaus lawm, peb them se rau nom tswv no txog 30 40%. Dua li lawm peb tseem tshuav tej nuj tej nqi rau tej company loj loj uas luag los mus ua dej ua taws rau peb siv ntawd. Peb tseem tshuav tej nuj tej nqi uas yuav los them rau tej company uas yog cov insurance rau peb ntawd. Npaum li no tseem tsis txaus, peb tseem yuav raug tshawj muab peb dag mus ua qhev rau tshawj kom peb tau mus them 1/10, 2/10, 3/10 tim tshawj ntxiv thiab. Qhov no kuv muab tham ua piv txwv qhia rau nej tias kom nej to taub hais tias peb raug cov tib neeg uas luag muaj hwj chim, luag muaj power na, los mus caij tsuj peb, siv peb rau ntawm peb txoj kev ua neej no na. Tab sis peb tsis to taub li, peb tseem mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tej kev ntseeg zoo li no xwb. Peb ces zoo nkaus li cov tsiaj nyob rau tim Africa uas nyob tsheej pab tsheej pawg uas noj zaub rau ub rau no xwb, tab sis luag cov neeg muaj hwj chim muaj meej mom no mas luag zoo nkaus cov tsov uas luag muaj phem yuav los mus tom cov tsiaj ntawd noj no na. Yog li no kuv thiaj hais qhia rau nej tias tej kev ntseeg zoo li txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, nws tsuas yog ib txoj kev ntseeg uas neeg tsim rov qab los mus haub, los mus ntxias, los mus dag neeg, kom tau ib co neeg no los nyob qab tswj fwm ntawm ib co neeg es cov neeg no ho tau muab cov neeg los nyob qab tswj fwm ntawm lawv ntawd lem thiab ua liaj saum lawv lub nrab qaum nkaus nkaus xwb, tsis tshaj qhov ntawd hlo li. Vim thaum nej mus nyeem thiab mus tshawb fawb txog lawv txoj kev ntseeg no mas nej yuav pom tau tias cov tswv yim nyob rau hauv lawv txoj kev ntseeg no mas nws tau muaj ua ntu zus los mus, nws tsis yog hais tias nws yuav tshwm sim tag nrho rau thaum pib ntawm txoj kev ntseeg no xwb no na. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nej tias peb Hmoob muaj ib kab lus hais tseg hais tias khiav nab ntsib qav no na yom. Tab sis yog koj khiav tawm ntawm Hmoob txoj kab lig kev cai mus rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas twb piv tsis tau tias yog khiav nab ntsib qav na, yog khiav nab ntsib tsov li kuv muab hais qhia rau nej ntawd. Yog li no kuv thiaj muab qhia nej tias cov neeg uas tseem ntshaw mus nyob qab tswj fwm ntawm ib co neeg es cia cov neeg ntawd lawv muab cov tib neeg no lem thiab muab lawv caij tsuj thiab muab lawv haub ntxias dag ces koj yog ib tug uas tseem tsis tau paub quav tswj tau twg no na. Tsis tas li ntawd kuv thiaj muab ua piv txwv rau nej hais tias yog cov tib neeg nyob rau lub teb chaws xws li Nplog teb, Nyab Laj teb tej no es yuav cia li tuaj tau rau cov teb chaws ywj pheej mas ntshe sawv daws yuav sib sau nthwv tuaj tag niam tas txiv tas tub tas ki. Tab sis yog vim li cas nej tseem ho sib sau nthwv mus nyob rau ib txoj niag kev ntseeg uas lawv no caij tsuj nej nruj tshaj li nej cov tsoom fwv nyob nej lub teb chaws thiab no? Tej no yog yeeb vim nej tsis muaj kev kawm, nej tsis muaj kev paub, nej tsis muaj kev to taub txog ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Ces luag muab khus xab nas, luag muab ua qab teg ntxeev ua qaum tes, luag muab qhov phem ntxeev ua qhov zoo rau nej ces nej cia li xav tias, o, yog li lawv hais ntawd lauj no ces nej thiaj mus vwm ntsoj vwm ntsuav no na yom. Mas kom nej to taub hais tias peb ua neeg no ntuj tsim peb muaj ib lub hlwb na, es peb yuav tau siv peb lub hlwb ntawd, es txhob cia lwm tus siv hlwb rau yus, yus rov qab siv yus lub hlwb rau yus no zoo dua li lwm tus siv hlwb rau yus no. Vim hais tias tsuas yog txoj kev kawm thiab kev paub xwb thiaj coj koj tawm tau ntawm txoj kev koj yuav mus ua lwm tus tib neeg qhev, luag yuav ua liaj saum koj lub nrab qaum na. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb. muaj sij hawm no kuv mam ho tham ntxiv rau peb mloog. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.